mulakan ibadah online kita dengan berdoa. Mari genggam tangan, tutup mata, dan saya pimpin kamu dalam doa. Tuhan Yesus, kami memohon agar Tuhan Yesus campur tangan di sepanjang ibadah kami. Biarlah Engkau memberkati usaha kami untuk memberi tunjuk ajar pada anak-anak sekolah minggu kami. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin bertambah. Aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin bertambah. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, puji terima kasih. Hisaniti minta doa tokoh persembahan om pelumpusan menyambat permintaan doa di Tuhan Yesus. Tumuku om minta doa tokoh. O Tuhan kinaringan amat dahai si surga, iti seinditi ita haksa sedikau, barakataino supaya akon korontok barang om siin o tita haksa, inoy ngambulong ko iko pas om ginavo insanan menghormati kau. Menjadi singaran di Tuhan Yesus Kristus mindamo koy, kota madahai si surga, khususio ingarannu, berikuto ikarajaannu, wasuno ikinginanmu, yad koy si surga, yad dinoy si pemumunan, taha kayo koy no dit adaw diti, no kakanan no miuma, om padaw na kasalaan sa, yad koyo koy diti, nakapanganan no nisala, itong mulun ni kisada sidahay, om amo ko maga sa dahay si pinsubaan, pinoy nga pulo gusto koy no antas si karatan, sabab ikaw no sa ngano, ikarajaan, ikukwasaan, o mikuhormatan, sampai penlay. Amin. Saya senang berdoa, berdoa bicara pada Tuhan, berdoa bersyukur pada Tuhan. Saya senang berdoa. Saya senang berdoa, berdoa mengaku kesalahan, berdoa meminta pada Tuhan. Saya senang berdoa. Saya senang berdoa. Hai anak-anak, sebelum kita mendengar cerita Alkitab, mari saya pimpin anak-anak kita berdoa dahulu. Lipat tangan, tunduk kepala, tutup mata, dan mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih atas penyertaan-Mu pada hari ini. Kami sangat bersyukur Tuhan atas kasih dan berkat-Mu yang tidak berkesudahan di dalam kehidupan kami. Sebentar lagi Tuhan, kami akan mendengar cerita Alkitab. Pimpin kami Tuhan, agar kami dapat memberi perhatian untuk mendengar cerita Alkitab. Dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Anak-anak, sebelum kita mendengar cerita, saya ingin bertanya, apa yang kita lakukan ketika berdoa? Ya, kita bercakap kepada Allah. Kita tidak dapat melihat Allah, tetapi Allah ada dekat dengan kita dan mendengar doa kita. Apabila kita berdoa, kita menutup mata supaya
kita tidak melihat orang lain. Kita hanya mahu memikirkan Allah apabila kita bercakap dengannya. Allah melihat hati kita ketika kita berdoa. Saya ingin tanya lagi, bilakah anak-anak berdoa? Yang pertama, kita berdoa pada waktu pagi, yaitu selepas bangun dari tidur. Kedua ialah berdoa pada waktu malam, sebelum tidur. Ketiga ialah sebelum makan dan mengucap syukur kepada Allah untuk makanan kita. Dan yang keempat anak-anak, kita juga berdoa apabila kita berkumpul di sekolah minggu. Tapi sekarang kita tidak dapat beribadah di sekolah minggu. Jadi kita hanya berdoa, beribadah di rumah bersama dengan ahli keluarga kita. Dan yang terakhir anak-anak, Allah juga mahu kita berbicara kepadanya pada bila-bila masa. Contohnya anak-anak, sebelum kita bertolak pergi jalan atau pergi ke suatu tempat, kita harus berdoa dahulu, mohon Tuhan memimpin perjalanan kita agar semuanya berjalan dengan lancar dan kita selamat dalam perjalanan. Baiklah anak-anak, sekarang kita teruskan dengan mendengar cerita yang diambil daripada Lukas pasal 18 ayat 9 hingga 14 dengan subtema berdoa dengan sikap yang betul. Tajuk teks Alkitab ini ialah perumpamaan tentang orang Farisi dan pemungut cukai. Suatu hari, orang ramai mengelilingi Yesus untuk mendengarkan Dia. Dia itu yang dimaksudkan ialah Tuhan Yesus. Mereka sangat gembira untuk berada dekat dengannya karena mereka dapat merasakan kasih-Nya. Dalam cerita Yesus itu tadi, dia bercerita tentang perumpamaan orang Farisi dan pemungut cukai. Begini ceritanya anak-anak. Yesus menceritakan perumpamaan ini kepada orang yang menghina orang lain, tetapi menganggap diri mereka baik. Yesus berkata, dua orang pergi ke rumah Tuhan untuk berdoa. Yang seorang orang Farisi, dan yang seorang lagi pemungut cukai. Orang Farisi itu berdiri sendirian dan berdoa. Aku bersyukur kepadamu ya Allah, karena aku tidak seperti orang lain yang tamak, suka menipu, dan berzina. Aku bersyukur karena aku tidak seperti si pemungut cukai ini. Aku berpuasa 2 kali seminggu, dan aku mempersembahkan 1/10 daripada segala pendapatanku. Tetapi pemungut cukai itu berdiri agak jauh dan tidak berani menengadah ke langit. Dia menebah dada kerana menyesal sambil berkata, "Ya Allah, kasihanilah hamba orang berdosa ini." Yesus berkata kepada mereka, "Percayalah, apabila mereka pulang ke rumah, pemungut cukailah yang diterima oleh Allah dan bukan orang Farisi itu. Setiap orang yang meninggikan diri akan direndahkan, dan setiap orang yang merendahkan diri akan ditinggikan." Mari kita bandingkan kembali anak-anak doa orang Farisi dan pemungut cukai. Orang Farisi, dia berjalan ke hadapan bait Allah dengan sikap yang sombong. Macam mana doa dia kepada Allah? Begini, dia bersyukur kepada Allah kerana tidak tamak, tidak menipu, atau tidak berzina seperti orang lain. Yang kedua, dia bersyukur kerana tidak seperti si pemungut cukai. Yang ketiga, dia juga berpuasa 2 kali seminggu
dan mempersembahkan 1/10 daripada segala pendapatannya. Sebagai contoh anak-anak, daripada RM RM1, dia beri 10 sen kepada Allah. Daripada 10 biji apel, dia berikan 1 biji apel. Atau 10 lobak, dia berikan 1 lobak merah sebagai persembahan kepada Allah. Tetapi anak-anak, si pemungut cukai pula, bagaimana dia berdoa? Cara dia berdoa, dia tidak berani pergi ke hadapan anak-anak. Dia berdiri di belakang. Di belakang mana? Di belakang tiang. Dan tidak mengangkat wajahnya. Dia hanya menundukkan kepala dia. Dan hanya dengan 1 ayat sahaja. Apa yang dia doakan itu anak-anak? Ia berbunyi demikian. Ya Allah, kasihanilah hamba orang berdosa ini. Anak-anak, apa pendapat Allah tentang doa kedua orang ini, yaitu pemungut cukai dan orang Farisi? Allah telah mendengar kedua-dua orang ini berdoa, dan anak-anak rasa doa siapakah yang diterima oleh Allah? Ya, si pemungut cukai, kerana dia berdoa dengan penuh kerendahan hati tanpa menghina orang lain. Manakala Allah tidak menerima doa dari orang Farisi kerana sikap yang mementingkan diri dan memburuk-burukkan orang lain. Dia merasakan diri dia sempurna di hadapan Tuhan. Anak-anak, mari kita belajar membezakan doa yang sombong dan doa rendah hati. Yang pertama, kita sama-sama dengar doa ini. Ya anak-anak, kita dengar. Ya Tuhan, saya telah menjadi anak yang taat pada hari ini. Semua kerja yang disuruh oleh cikgu, saya sudah selesai. Saya menolong ibu mengemas rumah. Saya lebih baik daripada adik saya. Anak-anak rasa doa seperti ini diterima atau tidak? Tidak. Kerana anak ini bangga dengan kebaikan yang dia lakukan. Kita seharusnya memberitahu Allah bahawa kita mengasihinya. Kita harus mengucap syukur kepada Allah atas semua kebaikan yang dilakukan kepada kita dan meminta Dia mengampuni kita. Anak-anak, mari kita belajar doa yang Tuhan sudah ajarkan kepada kita yang diambil dari Matius pasal 6 ayat 9 hingga 10. Begini doa dia. Sama-sama kita baca ya anak-anak. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Melalui cerita hari ini, kita dapat mengetahui bahawa Allah melihat hati kita ketika kita berdoa. Bukan kerana fizikal kita, tetapi melalui hati. Yang kedua, kita haruslah bersikap rendah hati di hadapan Allah yang suci. Kita tidak boleh meninggi diri kepada Tuhan Yesus apapun kebaikan yang kita lakukan. Dan yang terakhir ialah kita haruslah berdoa dengan sikap hormat dan penuh kerendahan hati terhadap Allah dan mengasihi orang lain melalui perbuatan kita yang benar di mata Tuhan. Oke, hanya itu sahaja anak-anak. Untuk mengakhiri cerita kita hari ini, mari saya pimpin anak-anak sama-sama berdoa. Tuhan Yesus yang sungguh baik bagi kami, kami sangat bersyukur dengan kehadiran-Mu di sepanjang hidup kami. Engkau sudah mengajar kami bagaimana berdoa dengan betul. Melalui cerita yang sudah kami dengar sebentar tadi, pembelajaran ini dapat kami aplikasikan dalam kehidupan seharian melalui orang-orang yang berada di sekeliling kami. Terima kasih Tuhan atas kasih-Mu yang tidak berkesudahan. Semua ini kami serahkan dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Amin.
Baiklah anak-anak, kita akan teruskan dengan ayat hafalan. Ayat hafalan kita pada hari ini diambil dari 1 Samuel 16 ayat 7. Saya ulang, diambil dari 1 Samuel 16 ayat 7. Oke, 1 Samuel 16 ayat 7 berbunyi demikian. Manusia melihat rupa, tetapi Tuhan melihat hati. Oke, saya ulang. Manusia melihat rupa, tetapi Tuhan melihat hati. Oke, maksud ayat ini, Tuhan tidak melihat kepada fizikal seseorang. Kamu tinggi, kamu kacak, kamu handsome, kamu cantik, itu tidak penting bagi Tuhan. Tetapi hati kamu yang ikhlas, itu yang Tuhan tengok. Oke, sila ingat ayat hafalan hari ini. Mari kita sebut sama-sama. Manusia melihat rupa, tetapi Tuhan melihat hati. Nah, anak-anak, selesai sudah ibadah online kita pada hari ini. Kami berharap agar apa yang diajar akan memberi manfaat kepada anak-anak sekolah minggu. Akhir sekali, mari saya pimpin kamu dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami berterima kasih atas penjagaan dan penyertaan-Mu di sepanjang perjalanan ibadah kami. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin.